Siemanko, witajcie na kanale WaterJet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Aktualnie znajduję się we Wrocławiu w firmie Glasso, która specjalizuje się w wytwarzaniu statuetek. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam praktyczne zastosowanie WaterJeta w biznesie. Gościem odcinka jest Łukasz. Cześć. Witaj. Witaj. Jest menadżerem Glasso i pokaże nam i opowie troszeczkę o tej firmie. Na początku chciałbym powiedzieć, wow, to jest niesamowite, co tu robicie, oglądając Wasze statuetki, naprawdę inwencja twórcza niesamowita. Czy byś mógł powiedzieć kilka słów, od kiedy firma funkcjonuje? Glasso funkcjonuje już od ponad 10 lat. Na początku zajmowaliśmy się produkcją statuetek, takich bardziej popularnych, zwykłych, które wystarczyło tylko w jakiś sposób spersonalizować. Ale w miarę wzrostu takiego stopnia zainteresowania klientów i jakby badania rynku zwróciliśmy uwagę na to, że im bardziej customowa, im bardziej spersonalizowana statuetka pod względem kształtu, formy i technik, tym bardziej nasi klienci są takimi statuetkami zainteresowani, tym bardziej się takie statuetki podobają. W zasadzie działamy na wielu rynkach europejskich, swoją lokalizację mamy też w Stanach. Dzięki czemu udało nam się stworzyć kilka naprawdę ciekawych projektów dla znanych ludzi i firm. A czy byś mógł powiedzieć, dla jakich firm, takich gigantów mógłbym powiedzieć, już stworzyliście figurki? Nie o wszystkich mogę mówić, ale no w zasadzie większość takich znanych firm, banków, Apple, Facebook, HP, tego typu giganci, to jakby już są w naszym portfolio, robiliśmy dla nich przynajmniej jedną realizację, z niektórymi współpracujemy stale. Kiedyś wykonywaliśmy certyfikaty dla HP, certyfikaty partnerów dla HP na cały świat, razem z rozsyłaniem tego na cały świat, więc to taka dość logistycznie zaawansowana rzecz. Z takich bardziej znanych osób Messi, piłkarz taki. Messi. Ronaldo, nasz Lewandowski to już tam u siebie w domu ma kilka co najmniej tych statuetek, więc no tak, jest parę nazwisk. Czy byś mógł mi powiedzieć, dlaczego wybraliście technologię WaterJet? Jaki był powód? Dlaczego to, a nie jakaś inna technologia? Znaczy technologii jakby w swojej firmie używamy bardzo dużo, bo tniemy i laserem, i grawerujemy laserem, i piaskujemy, i malujemy, i różne metody stosujemy do produkcji statuetek. Natomiast WaterJet, technika cięcia strumieniem wody, pozwala na niesamowicie dokładne, precyzyjne i w miarę szybkie cięcie szkła. Szkło jest takim materiałem dość wdzięcznym, ponieważ jest materiałem ponadczasowym. Jeśli nadamy mu ciekawą formę, ciekawy kształt, to naprawdę robi to wrażenie. Z całym postprocessingiem naszym, czyli z malowaniem, z dodawaniem różnych elementów karbonowych, metalowych, frezowanych na CNC z przeróżnych materiałów, drewnianych, jakby połączenie tych wszystkich materiałów łącznie ze szkłem, które jest wycięte na WaterJecie, naprawdę daje fajny efekt. Technologia jest też, jeżeli chodzi o obsługę, w miarę prosta, choć na początku się taka nie wydaje. Czy byś mógł mi przedstawić, jak zarówno widzom, jak wygląda mniej więcej proces? Jasne, zapraszam do naszej pracowni. Witam w naszej pracowni. Po całym żmudnym, ale i ciekawym procesie projektowania dochodzimy do momentu, w którym trzeba daną statuetkę wykonać. Na tą chwilę używamy dwóch maszyn firmy Omax, dwóch WaterJetów firmy Omax o oporu roboczym 305×305. Póki co sprawują się dobrze, są szybkie, precyzyjne. Cała praca zaczyna się od tego, że powiedzmy taką surową formatkę szkła musimy wrzucić na WaterJeta, ustawić projekt, włączyć i wyciąć. Na przykład takie kształty, które później zobaczycie już na gotowej statuetce. W zależności od założeń projektu szkło może być całkowicie przezroczyste z matowymi krawędziami
Lub jeśli projekt zakłada coś innego, możemy szkło zatopić w piecu w temperaturze 800 stopni przez 24 godziny, wtedy krawędzie delikatnie nam się wyoblają, tworzy się taka przezroczysta warstwa. Kształty, cięcia, nie jesteśmy kompletnie w żaden sposób ograniczani. Ogranicza nas tylko rozmiar jakby pola roboczego. Możemy wycinać litery, koła, zębatki, wszystko co tylko byśmy chcieli. Jeśli jednak nie będziemy tego szkła zatapiać, tworząc taką warstwę przezroczystych krawędzi, przechodzimy dalej do wszystkich maszyn polerskich, na których, mówiąc zwyczajnie, polerujemy, szlifujemy krawędzie. Jeśli trzeba czasem coś dociąć ręcznie, mamy też piłę. Tu jest taki warsztat pionowy w momencie, kiedy chcielibyśmy na przykład polerować, wyszlifować krawędzie w takich miejscach trudno dostępnych. Wymieniamy sobie koła szlifierskie na różne inne kształty. I tu jakby kończy się taka brudna pierwsza praca post-waterjetowa. Dotarliśmy do w zasadzie ostatniego pomieszczenia, w którym składamy statuetki. Tu znajdują się nasze drukarki UV, lasery CO2, lasery do grawerowania szkła. Tak jak wspominałem wcześniej, tych maszyn, które używamy do tego, żeby to wszystko stworzyć, jest całkiem sporo. Tu mamy przykład wykorzystania waterjeta tak naprawdę w pełni. Mosiąc, który został wycięty na waterjetie, szkło, które zostało wycięte na waterjetie, szklane podstawki, które też zostały wycięte na waterjetie i w całym procesie postprocesingu stworzyły to, co tutaj widzicie. Czy jest możliwość, abyście stworzyli dla nas, dla naszego kanału jakąś statuetkę? Musimy zacząć od projektu, więc jak każdego klienta poproszę Cię o przesłanie informacji dotyczących tego, jak sobie byś wyobrażał tą statuetkę, czy miałaby nawiązywać do Twojego logo, czy profilu na YouTubie. Może chcesz już taki znaczek, który też robiliśmy dla YouTuba za 1 000 000 wyświetleń. O! To będzie za szybko, czy już? No na pewno dobijemy do tego 1 000 000 kiedyś. Okej, więc obiecuję Ci, że na pewno coś ciekawego przygotujemy. Super. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Dzięki. Że opowiedziałeś nam, co tutaj się dzieje. I do zobaczenia. Cześć. Cześć, zapraszam Was.